Sut methen ni'n neud politics mor interesting I pobl ifanc? Dwi'n meddwl bod ni'n gofod trafod mwy efo bobl ifanc anyway. Ac hwyrach bod ni'n gofod deall yn union lle maen nhw'n sefyll ar wahanol bynciau. Dwi'n meddwl bod yna rhai pethau sydd yn poeni pobl ifanc mwy na sydd yn poeni ni, fel pobl canol oed. Ac mae jyst rhaid ni roi'r cred I bobl ifanc bod I yn bosib I newid pethau. Os dyn nhw ddim yn credu bod nhw yn mynd I cael, bod ni'n mynd I gymryd sylw o be maen nhw'n ddeud, ond hefyd mae rhaid ni fod yn eitha gonest efo nhw hefyd, lle, os ydych chi'n dod ato fi ac yn deud bys ni'n licio hyn a'r llall ddigwydd, os dwi'n deud wrthych chi iawn, a dwi'n gwybod yng nghefn y meddwl bod na ddim chance I chi gael hynny, os dwi ddim yn cyflawni hynny felly, di'r bobl ifanc ddim yn mynd I ymddiried yn y fi mhellach. Felly, dwi'n meddwl bod y gonestrwydd ma'n eitha pwysig hefyd. Mae hynny, mae hynny'n wir am pob cenhedlaeth. Ond os wyt ti'n ifanc ac yn llawn egwyddor, mae'r ffaith bod rhywun ddim yn onest efo ti ac yn deud pan gallen nhw ddim gwneud rhywbeth wyt ti eisiau nhw wneud yn mynd I greu mwy o helynt I ti yn y tymor hir.